Azul fell-ak a Ɛebbas. Azul fell-ak a Mass Fares. Labas? Wellah labas fell-ak, iṣa lxir. Lḥemdullah. Walik lḥemd. Yeɛni neqqim kan deg wayen yeɛnan tamurt. Ayen icudden kan ar tfellaḥt. Tafellaḥt. Tafellaḥt kan. Yeɛni aql-aɣ nettidir deg yiwet n teswiɛt anida nettwali yal lḥaǧa akken i qqaren akken teɛqel imawlan-is. Yal lḥaǧa s wazal-is, yal lḥaǧa s Gar zik d tura mačči kif kif. Zik-nni drus leɛbad ɛla kulli ḥal, walakin tella lxawa, tella tegmat, tella lemɛawana, ma yewwi-d yiwen lḥaǧa akkagini, ini ferq-itt ama i lǧiran, ama i taddart-is, tekkat lbaraka. Tettili lxir. Lakin tin n wass-agi nettwali llant akk les moyens. Walakin ulac lxir, ulac, ulac, d acu i ten-iḍɛan deg wannect-agi? Acu ara k-iniɣ a Mass Fares, yeɛni deg lecɣal-agi, d lɣaci i yebɣan akka ɛla kulli ḥal. Tfuk nniya, tfuk ṛṛeḥma, tfuk tdukli. Zik-nni ad isewweq umɣar neɣ wergaz deg uxxam, ffeɣ yuli ar Weqbu, ad d-yeqḍu, ad d-infeq axxam-is, yettceggiɛ-as i lǧar-is. Ama d aqerruy i d-yuɣ, ad s-iceggeɛ tameẓẓuɣt neɣ tiṭ neɣ taxenfuct neɣ iles, tura walu. Tura lǧar-is, wellah ma yeɛlem akk ma din i yella neɣ igguǧ. Ur yeẓri wara akk. Ur ttemyekcamen, ur ttemyruḥun. Ur ttemyekcamen, ur ttemyruḥun, ula ṣṣbaḥ lxir ifuk wway gar-asen. Amek i tebɣiḍ a Rebbi ad d-irḥem tamurt? Zik mi ara yehlek yiwen, jebbun fell-as. Tamɣart ad tawi taqecwalt, ad teccer timellalin, ad tessexdem akkagi, ad tessexdem akkagi deg lfuḍa, neɣ deg winat, neɣ deg tmeḥremt ad tcudd, ad tɛeddi deg tejmaɛt akken ur d-ẓerren ara d acu i d-tewwi. Ad txemmem akka ad terzu f umuḍin. Mi tura a Mass Fares, iɛawed lḥal fell-aneɣ s yihwah. Zik ɣas ma yella xuṣṣen deg wučči, xuṣṣen deg llebsa, mi zdit lemḥibba. Tella nniya, tella ṛṛeḥma. Wa gar-asen, wa irebbed wa. Wa irebbed wa. Cfiɣ-d nekkini yeḥka-yi-d jeddi taqsiṭ, yeɛni ma tebɣiḍ ad nḍeggel cwiṭ ameslay. Yeḥka-yi-d jeddi taqsiṭ, yenna-k sɛiɣ ameddakel-is dagi deg taddart. Yenna-k yessefk-d Ṛebbi, yemmut-as wezger. Mi ara s-immet wezger i ufellaḥ, teɣli-d lmuɣellaba, am akken i d-termaz-d uxxam. Aya ma ɛlinac, yenna-k a wlidi, yenna-k iceggeɛ-d ɣur-i deg yiḍ. Yemmut-iyi wezger. Ad nxemmem akkagi, yenna-k ruḥeɣ, yenna-k wwḍeɣ ar dinna, yenna-k nexdem-it wezger-nni, zlan-t, uzan-t. Yenna-yas ihi, yenna-yas azekka, ad k-id-afeɣ deg Uqbu, ad nruḥ ad d-naɣ azger. Xemmen akkagi, mlalen taṣebḥit deg Uqbu. Taṣebḥit yufa-t-id jeddi dinna deg Uqbu, xemmen akka ruḥen ar dinna Mass Fares, yuli ar wedrar. Ar At Ɛziz, ar Igawawen. Xemmen akkagi, yewwi-yas-d tayuga f tikkelt. Sin yezgaren. Yewwi-yas-d tayuga, yenna-yas ruḥ ad txedmeḍ tamurt-ik. D acu ara s-yini umeddakel-is i jeddi, ad t-irḥem Ṛebbi, ad ten-irḥem Ṛebbi akk. Yenna-yas a Si Yeḥya, yenna-yas xuṣṣeɣ, ur sɛiɣ ara iṣurdiyen. Yenna-yas jeddi, yenna-yas mbeh izgaren, truḥeḍ ad txedmeḍ tamurt-ik, wagi d ccɣel-im. Tura a Mass Fares, ulac wara k-ixedmen akkagi. Ad s-tiniḍ yeɣli uzger deg uḍref, ad yettaḍsa fell-ak. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tura ttemɛassan akk, tura ttemɛassan akk, tura kečč lmital. Tesɛiḍ izgaren, nekk sɛiɣ izgaren, d timezwirit ar lxedma. Wa yesɛa tmenya, mi ilaq d nekk ara s-d-ixedmen, wa yesɛa yumayen ur s-d-xeddmeɣ ara, uɣalen ttextiren lxedma. Lxedma-agi tura a Mass Fares, ur d-teqqim ara tfellaḥt ay argaz lɛali, ur d-qqimen ara yergazen ifellaḥen. Ulac. Awal nɛedda-d fell-as ussan-agi, yeɛni deg temlilit-nni tamezwarut, acu i k-d-nniɣ, anaɛak ad teẓreḍ akka afellaḥ zik, iṛebba tayuga n cclaɣem, yerna ad yecbeḥ deg wudem, mbeɛd ad thabiḍ. D afellaḥ. Wagi d afellaḥ ass-n d lɛali. Tura a Mass Fares, tura uɣalen-aɣ d tinuḍin. Uɣalen d tinuḍin tura. Wa ixeddem s rrxa, wa ixeddem s leɣla, mbeɛd bab n ṣṣenɛa, atan yettweḥḥid Ṛebbi yeqqim. Kulci ibeddel taswiɛt-agi. Kulci tbeddel. Truḥ tyuga, yuɣal-d acni. Yuɣal-d acni, après acni-nni, yuɣal-d d tajerrayt. Tajerrayt deg winnat, yuɣal-d lepnu. Dayen. Acu i k-d-nniɣ seg dinna, yeɛni, deg tyuga i tella lbaraka, i yella lxir, ula tin n wass-agi yella akk les moyens, ama d tamacint, ama d timacinin tura, climatisées. Climatisées, yernu ur tekkat ara lbaraka. Aḥeqq Ṛebbi lɛalamin, a Mass Fares ameɛzuz, ma txelqent deg-sent lbaraka. Lmateryal n tura. Ḥekkun-d akkagi, même zik-nni, même yenna-yak, même timeɣriwin, am tred n seksu, tetten yis at taddart ikeffu-d. Ikeffu-d, ih. D acu yeɛni yeǧǧan lemtred-nni iceččay acḥal n yemdanen ikeffu-d? Ikeffu-d, ad k-d-iniɣ d acu. Zik-nni mi ara d-yas yiwen ar tmeɣra-k. Zik a Mass Fares ad d-yas yiwen ad k-ifreḥ. Ad ixdem akkagi, yewweḍ-d lweqt imensi, ama d imensi i tɛerḍeḍ, ama d imekli, ad yeɛreḍ kan akka tiflut i lbaraka, d lfal kan. Ɣas akken iḥreṣ-it ccṛeɛ uɛebbuḍ, mi ur itett ara ad yerbu. Yella nnif. Tella nnif, tella tirugza. Aṭas i yesseḥsaben. Tura ad teɣḍel aɛejmi n rebɛa neɣ xemsa iqenṭaren, ad ččen dewwara, ad rnun ticriḥin-nni iberk, yeɛni d lǧefnat n seksu, ad qeɛden iman-nsen ar dihin, ad heddren fell-ak. Wa s-yeqqar d amessas, wa s-yeqqar d azuran, ɛemmer-it deg tnegguḥ n tewtit ad yeffeɣ, wa, kul yiwen d acu ara ihedder. Lehdur n medden, yeɛni. Lehdur n medden, yeɛni, ha-t-a. I tura, tebdel teswiɛt. Tebdel teswiɛt fell-aneɣ s yihwah, yeɛni, nekkini qqareɣ-as, ttmenniɣ deg Rebbi, ad d-yerr Rebbi, Sidi Rebbi ameɛzuz, waḥed n snat sswayeɛ kan akka n zik-nni, ad tent-id-ɛiceɣ, ma yebɣa ayen, ayen ɣimer. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tinna n zik a Mass Fares, wellah ma teqqim tura.